Ministru Estatál husu Autoridade Munisípiu Baucau no polísia atu foti medida ba komunidade suku Waitame ne'ebé taka sede suku ba funsionáriu sira tanba konsidera ne'e krime. Iha loron 11 fulan ne'e, komunidade suku Waitame deside taka odamatan sede suku ba funsionáriu no konsellu suku sira, tanba la aseita ho desizaun ne'ebé muda suku Waitame ba postu administrativu foun Quelicai antigu. Komunidade sira hakarak mantein ho postu Quelicai sentru, tanba distánsia husi Quelicai ba postu Quelicai antigu dook liu. Hatán ba kestaun ne'e, Ministru Administrasaun Estatál Tomás Cabral konsidera asaun ne'e krime, nune'e husu Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau no Polísia Nasionál Timor-Leste atu foti medida ruma. Suku Waitame ho Abafala loos ami mak halo. Mas anteriór ami la'o tuir de'it. Sira hakarak tama tiha, depois sira muda fali. Mas iha Konsellu Konsultivu deside tiha ona. Abafala Waitame, mais oitavu governu. Rezolve tiha ona iha ne'ebá, ha'u haruka fila fali despaxu ba, atu indika Waitame aldeia hira, Abafala aldeia hira, hakarak tama ba ne'ebé. Uluk sira mak propoin. La'ós ami mak halo, sira mak propoin. Sira-nia preokupasaun ne'e buat seluk ida fali. Sira tama ne'ebá, mas administradór postu ne'e ida-ne'e, sei labele ne'e administrasaun. Ne'e krime, ne'e krime, ne'e polísia, autoridade sira mak tenke haree ida-ne'e. Jestaun administrativa labele taka. Ne'e autoridade nia kompeténsia, husu ba PAM Baucau tanba sá mak taka. Husu ba PNTL Baucau tanba sá mak taka. Komunidade mós halo diálogu ho autoridade lokál sira iha suku no munisípiu kuaze tinan ida ona, atu suku Waitame mantein ho postu Quelicai sentru, maibé seidauk iha solusaun. Suku Waitame iha aldeia haat kompostu husi Sialimo, Gamana, Karanu, no Gugulai, ho populasaun hamutuk besik 3000. Romualdo Neves, Benvinda Ximenes, GMN.